Selamat pagi teman-teman. Selamat datang lagi di ibadah anak hari ini, tanggal 20 Juni 2021. Yeay, sekarang kita akan memulai ibadahnya dengan menyanyikan lagu Terima Kasih 1000. Berdoa ya. Tuhan, kami mau sekolah minggu dulu hari ini. Terima kasih Tuhan sudah menjaga kita hari ini dan kita bersuka cita hari ini. Terima kasih Tuhan. Haleluya. Amin. Amin. Nah, Ayah, kamu tahu nggak? Kamu udah pernah nonton Avatar? Sudah, tapi Avatar itu yang mana? Yang bisa mengendalikan macam-macam tuh loh, ingat kan? Oh, ingat. Terus aku tahu loh, ada yang lebih hebat daripada Avatar. Siapakah itu? Kita simak dulu ceritanya dari Papa Layasena. Tapi kita nyanyi dulu. Oh iya, lupa. Ku
Halo, jumpa lagi dengan saya, Papa Ella, Ayah, dan Sena. Ya, selamat hari Minggu, adik-adik sekalian. Selamat hari Minggu, teman-teman sekalian. Kita kan satu umuran ya. Selamat hari Minggu, selamat bertemu lagi dalam ibadah hari Minggu tanggal 20 Juni 2021 ini. Hari ini, aku mau cerita sedikit tentang Yesus meredakan angin ribut. Ini cerita keren banget. Ini cerita keren banget. Ini cerita keren banget. Nah, cuman sebelumnya aku mau kasih teka-teki dulu. Boleh coba tanya, nanti bisa tanya ke papa mama. Teka-teki. Kalau misalnya kucing jadi ayam, kalau babi jadi ayam, kalau bebek jadi ayam, kalau anjing jadi ayam, kalau sapi jadi ayam, terus ayam jadi apa? Ayo. Gampang ini. Ayo. Tanya papa, tanya mama. Salah. Jawabannya adalah ayamnya jadi banyak sekali. Kan semua jadi ayam. Oke. Kembali ke laptop. Oke. Nah, itu tadi teka-teki yang agak-agak aneh ya, Bang. Iya. Tapi kan bener ya, kalau sapi jadi ayam jadi banyak kan. Ya. Nah, sekarang aku mau cerita Alkisah zaman dulu sekali. Ya, kira-kira 2000 tahun yang lalu lah. Waktu Tuhan Yesus masih bersama-sama dengan murid-muridnya mengajar dari kota ke kota. Dia mengajar banyak orang, kadang dia mengajar di atas bukit, kadang dia mengajar di pinggir danau, kadang dia mengajar di mana-mana. Banyak tempat. Nah, hari itu, setelah selesai mengajar, Yesus diajak murid-muridnya untuk menyeberang danau. Mereka meninggalkan orang banyak yang berkumpul, kemudian dia menyeberang. Waktu itu cuaca masih bagus, matahari masih bersinar, terus burung-burung masih berkicau. Enak banget pokoknya hari itu. Nah, kemudian mereka berlayar. Ketika berlayar, murid-muridnya mendayung, terus ngobrol, makan ciki, terus main-main. Tuhan Yesus tidur di belakang. Nah, tiba-tiba di tengah perjalanan itu, laut yang tadinya tenang tiba-tiba bergelombang. Kemudian murid-murid sudah panik. Waduh, ini kok kayaknya mau badai ya? Kok goyang-goyang ya? Waduh, ini kok kayaknya gak bener nih. Waduh, kok anginnya kok jadi kenceng ya? Tadi kan kayaknya anginnya tidak kenceng. Aduh, kok mulai goyang-goyang. Dan benar, tiba-tiba dari laut muncullah ombak yang sangat besar sekali. Menghempas perahu itu ke kiri, ke kanan, menghempas. Nah, mungkin ada yang belum tahu ya, perahu yang dinaiki sama Tuhan Yesus dan murid-muridnya seperti apa. Nih, lihat di sini. Ini perahunya. Perahunya ini ya kecil. Jangan dipikirin perahu yang kayak kapal boat yang besar, kapal pesiar. Enggak. Kecil banget. Paling
bisa muat ya orang 15 kali ya, 15-20 orang. Itu udah lumayan tuh. Kau bisa bayangkan, perahu segitu dinaiki orang. Ya, kalau murid Yesus ya paling sekitar 15 orang sama nahkoda dan segala macamnya. Goyang-goyang di lautan. Siapa yang pernah goyang-goyang di lautan? Coba misalkan kamu, ya kamu. Kamu lagi di kolam renang, terus lagi berenang-berenang gitu. Asik berenang-berenang gitu kan. Pakai ban. Terus tiba-tiba anginnya begini-gini. Takut gak? Nah, ini sama. Ada 15 orang yang takut di dalam perahu itu. Mereka sangat takut. Air sudah mulai masuk. Ini nih, tak kasih gambaran gimana kira-kira kejadiannya. Potong bebek angsa dikuali, nona minta dansa 4 kali, serong ke kiri, serong ke kanan, la serong ke kiri, serong ke kanan, la. Nah, serem kan? Mereka takut sekali. Air sudah masuk ke dalam perahu, disiram-siram keluar. Kemudian tiba-tiba ada air masuk dari samping. Potong bebek angsa dikuali, nona minta dansa 4 kali, serong ke kiri, serong. Nah, di tengah kepanikan itu, kemudian ada yang ingat, kita kan berlayar bersama Tuhan Yesus. Ayo, bangunkan, minta tolong. Mungkin dia punya cara. Bangunkan. Tuhan, tolong. Ini kapalnya mau tenggelam. Kapalnya mau jatuh. Air sudah masuk, angin ribut, aku bingung. Tuhan, tolong Tuhan. Karena panik, mereka bingung. Bangunkan Tuhan Yesus. Kemudian Tuhan Yesus bangun. Tuhan Yesus berdiri. Kemudian berkata, diam, tenanglah angin. Dia berkata begitu kepada angin. Dan seketika angin itu berhenti. Diam, tenanglah. Kalau kemudian ada murid yang tadi kecil angin. Tiba-tiba angin itu berhenti, ombak-ombak kemudian tenang, awan gelap menjadi putih kembali, matahari bersinar terang, burung berkicaulah senang. Tenang kembali. Kemudian Tuhan Yesus berkata, kenapa kalian takut? Kenapa kalian tidak percaya? Murid-murid langsung, iya. Kita itu kan sebenarnya sedang bersama dengan Tuhan Yesus. Kenapa kita takut ya? Nah, kemudian mereka menjadi semakin kagum dan takjub kepada kekuasaan Tuhan Yesus. Nah, kisah ini mungkin kisah yang sangat sering kita dengar. Mungkin yang papa mama sudah mendengar sejak kecil tentang kisah Tuhan Yesus meredakan angin ribut. Adik-adik, teman-teman juga mungkin sering mendengar waktu di sekolah minggu yang dulu-dulu. Tetapi ada 2 hal yang perlu kita dan bisa kita ambil dari kisah Tuhan Yesus meredakan angin ribut ini. Yang pertama adalah, tadi ingatkan ya, kalau murid-murid itu ada di dalam perahu bersama dengan Tuhan Yesus, ya kan? Nah, kira-kira kita juga sebagai anak Tuhan juga sebenarnya dalam kondisi yang sama kan? Jadi kita merasa Tuhan ada bersama dengan kita. Tuhan di hatiku, ada di hatiku. Tapi kenapa masalah sering datang? Kenapa kok kita tetap susah ya belajar? Kenapa ya kita kok masih harus punya masalah? Ada kesusahan, ada kesedihan. Bukankah anak Tuhan harusnya tidak boleh sedih-sedih dan kesusahan? Tidak.
Menjadi anak Tuhan tidak berarti hidupnya lempeng, lurus, mulus, tenang, seperti ombak yang tenang. Menjadi anak Tuhan itu Tuhan mengizinkan bahwa ada masalah yang hadir dalam hidup kita. Kalau kayak tadi kan, coba mereka berlayar sama Tuhan Yesus, tetapi kenapa ada badai? Sama, kita juga memiliki Tuhan Yesus, tetapi ada masalah. Tetap saja, kita adalah manusia. Bahwa kita punya masalah, itu biasa. Dan yang kedua yang menjadi penting, yang membedakan kita dengan orang lain, orang yang bukan orang percaya adalah kita ingat bahwa kita punya Tuhan Yesus. Ingat, kita punya Tuhan Yesus. Ingat, kita punya Tuhan Yesus. Nah, kalau ingat punya Tuhan Yesus, kembalilah kepada Tuhan, ajaklah Tuhan untuk membantu, untuk hadir dalam kehidupan kita, dalam masalah-masalah kita. Kayak tadi murid-murid kan. Tapi bedanya, kita percaya bahwa Tuhan ada dalam hidup kita. Kita percaya bahwa Tuhan memiliki memiliki kekuatan, memiliki kuasa untuk menyelesaikan masalah-masalah kita. Nah, jadi yang mungkin teman-teman yang masa kesulitan, aduh, kok aku belajar nggak bisa-bisa ya? Aduh, ini kok PR banyak banget ya? Aduh, kok aku jatuh jadi sepeda ya? Itu masalah-masalah yang biasa terjadi. Nah, kembalilah kepada Tuhan, dan kemudian undanglah Tuhan untuk membantu menyelesaikan masalah kita. Percayalah bahwa Tuhan pasti menyelesaikan masalah kita. Oke? Ya. Itu firman hari ini. Semoga teman-teman, adik-adik, mama, semua bisa mendapatkan sesuatu dari firman pada hari ini. Mari kita berdoa. Tuhan Allah Bapa kami mengucap syukur Tuhan untuk firman-Mu pada hari ini. Kami belajar bahwa Tuhan, meskipun kami anak-anak-Mu adalah anak Tuhan, kami juga masih memiliki masalah yang mungkin terjadi dalam kehidupan kami. Kami mengundang Tuhan untuk menyelesaikan, untuk membantu kami, menyertai kami dalam kami menghadapi masalah-masalah yang ada. Berkati Tuhan kehidupan kami, berkati Papa Mama, berkati keluarga kami, teman-teman kami, semuanya Bapa, dalam naungan tangan kasih Tuhan. Terima kasih Tuhan Yesus. Dalam nama Tuhan Yesus kami sudah berdoa. Amin. Kembali ke Ella, Ayah, Sena. Wah, Tuhan bisa menghadirkan badai hanya dengan 2 kalimat saja. Makanya itu kita harus tetap percaya dengan perlindungan Tuhan Yesus. Nah, sekarang kita mau nyanyi Badai Topan Dunia. Salah, di Badai Topan Dunia. Tuhanlah
terima kasih atas firman-Mu hari ini. Kita bisa bersuka cita mendengarkan firman-Mu. Sekarang kita mau mengakhiri persekutuan ini.